Ngaphambi kokuthi tibhale. Wethe unowaphakathi. Sekunjalo, siyakhipha right now. Wina manje utifake ethubeni lekuwina tinsambansamba naleminye imiklomelo lenganga 2 million omalangeni. Tinkinga tekukhula kwentsengo yetintfo sowungativalelisa. Imihlomelo lekhona ifaka ekhatsi 500,000 cash longatsi wele wena, 100,000, 50,000 naleminye leminingi. Thenga noma ngabe nguyiphi MTN bundle loyitsandzako kuba sethubeni lekuwina. Wina manje. Ngakho-ke sentani namuhla? Did you know that Mr. Chip now sells some amahia at 50 emalangeni? Are you serious? Why so cheap? Because Mr. Chip wants everyone to afford amahia, especially for the reed dance or any traditional wedding. Thank you very much, my brother. Let me rush to buy for my whole family before they finish them. I can also stock, resell, and make money. They also have got new designs designed for Mr. Chip only. It's only 150 emalangeni, and these designs you cannot find anywhere else in this world except at Mr. Chip. Mr. Chip, we dress the nation. Can your bank live up to the future of banking? A future that allows you to live life to the fullest and bank on a seamless financial services offering. The future is convenient. The future is online. The future is quick. The future is cashless. The future begins today. Be the future when you access our digital hub. Lishonile nina bakalazitse, lishonile emalangeni lamahle. Imukelana tindzaba tangensimbi yesikhombisa, nitetfula ngumsakato wetitfombo lohamba embili yeSwatini TV. Libito lami nginondumiso Vilakati, ngihamba naye Zama Nzimandze. Ngona lomuhla vele silolome nato sibuke tona hloko tato ethambe embili lomuhla. Indvuna yetemafa neReikenberg itsi hulumende uyayinaka indzaba yetekuphepha kwemibutfo yetekuvikela njengoba asacala umsebenti wekubuka tindlela tekutsi ingathengwa kanjani imphahla kanye netintfo tekusebenta kwayo. Indvuna yetekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi bohulumende kufanele babukisane indzaba yemavisa kutsi ingasombululwe kanjani kute tivakashi titewukhona kuvakashela emave kalula. Indvuna yelitiko tasekhaya Mntfwanenkosi Lindiwe itsi umkhosi wemhlanga uligcabho lesive, kungako tikhulu tikhutsatwa kutsi tikhiphe imbali. Tindzaba. Indvuna yetemafa neReikenberg itsi hulumende uyayinaka indzaba yetekuphepha kwemibutfo yetekuvikela njengoba sacala umsebenti wekubuka tindlela tekutsi ingathenga kanjani imphahla kanye netintfo tekusebenta kwayo. Indvuna ikuvete lokhu ngesikhatsi ichaza kwekutsi yini hulumende lakwentako kucinisekisa kuphepha kwale mibutfo njengoba timphilo talabo labasebenta ngaphansi kwayo ibonakala isengotini kulamalanga. Ngenxa yekuba sengotini kwemibutfo yetekuvikela nayisemsebentini kulamalanga, indvuna yetemafa Neil Rickenberg seyinikete isiciniseko sekutsi hulumende usebenta indzaba yekutsi itsengelwa kanjani imphahla leyanele yekutivikela isasebenta. Indvuna itsi ngalesithathu nakuhlangana tindvuna tembuso iya kuyawukhulumisa indzaba yemaphakelo lengetiwe kusita kwekutsi kucinisekise kwekutsi labo labasebenta ngaphansi kwalemibutfo bayaphepha. At the moment, security forces being exposed to the new threat that really is in the country without protective, for instance, bulletproof vests as an example, is really not right. So we're really moving as quick as we can as government to try to take care of that measure. Obviously, they have their budgets that they have in the year for equipment and And things that they need, but unfortunately that budget is seeming really, they'll be utilizing that budget fully. So tomorrow, actually at tomorrow's cabinet, I'm submitting a supplementary budget, which has got elements in for the security forces, so that they can, especially the police, so that they can get, for instance, bulletproof vests and some equipment that they need with the new threat that they're having to deal with. Indvuna ithi uhulumende akahlali phansi kepha uyisebenta ngekuphuthuma lokukhulu lendzaba. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendlangamandla kunambongwa Dube yeMbabane. Indvuna yetekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi bohulumende kufanele babukisane indzaba yemavisa kutsi ingasombululeka kanjani kute tivakashi titawukhona kuvakasha emaveni kalula. Indvuna beyikhuluma ngesikhatsi nesidlo santsambama nemabandla etekuvakasha lasuka esifundzeni seMpumalanga eNingizimu Afrika kanye naseMozambiki. Lamabandla etekuvakasha atawuba lapha eveni kute kube ngusasa ekuseni solo abuka tindzawo tekuvakasha letikhona lapha eveni. Kulesidlo santsambama, indvuna yetekuvakasha netemvelo Moses Vilakati beyihlangene nalababuke tekuvakasha eveni leNingizimu Afrika esifundzeni seMpumalanga kanye nalababuya eMozambiki. Inhloso yaloluvakasho lwabo kubuka tindzawo tekuvakasha talapha eveni ngenhloso yekutsi tivakashi tikhone kuhamba omatsatfu lamave. Indvuna itsi akulungiswe tindzaba tevisa. Uma ngabe siyibambe kahle ka-tourism, baningi abantu labangaqashwa. Asilungiseni lenye indzaba yemavisa, ayasihlupha kanti phela lo muntu nasangene efikile la, asisabangisani, we don't compete, siyasebentisana, siyacomplementana, ngoba lo muntu nakakubonile la ufuna kuyokubona lokunye kulelenye indzawo. Kepha nangabe lamavisa ethu angahambisani, sitaba naletinkinga. Lobuke tekuvakasha esifundzeni seMpumalanga eveni leNingizimu Afrika Prince Vusumuzi Mkhatshwa utsi akulungiswe nemigwaco. The road network is something that must be prioritized by all governments. There's no tourist that wants to travel in roads full of potholes. And we had this discussion earlier on that, you see, tourists love their cars. They love their cars. They want to drive. And we must make it possible for them to do exactly that. Emalunga ephalamende nawo bekakhona futhi abeka. As a House of Assembly, House of Parliament, we are here to support you and to support even the budget that is being cut on annual basis. We'll make sure that this one comes to an end, Honorable Minister. Sivile nathi thina lesephalamende sabulesephalamende sabona ukuthi wo ngikuphi la kufanele ukuthi silekelele khona. Maneke lengakakuva kahle ngike ngakubuta ke nasikhuluma lephalamende sikhuluma yona indzaba ye-quarter performance yalelitiko laka tourism, ngibuta kakhulu ngendzaba yebantfu besikolo ukuthi bona abantu besikolo abathathwa njengema-tourist. Lamabandla etekuvakasha labuya kulamave lamatsatfu abhekeke kutsi ashiye leSwatini ngalesitsatfu ekuseni abheke eveni leMozambiki ayowubona tindzawo tetekuvakasha takhona, atawube sesekachubekela nakhona eNingizimu Afrika. Ndzabeni teSwatini TV kube Themkosi Mavimbela nginathemba Shabangu eZulwini. Setiyavaleka tintfunjo tekubalekela kubhadala umthelo kusomabhizinisi njengoba umthetfo wemthelo wentsengo lecitjelwe i-VAT uyacala kusebenta mhla lolunye enyangeni letako. Indvuna yetemafa Neil Rijkenberg itsi lo mtsetfo utawucinisekisa kwekutsi yonke ibhizinisi letsenga gesi iyawubhadala umthelo. Mhla lulunye enyangeni letako uyacala kusebenta umtsetfo wemthelo wentsengo i-VAT lochitshelwe. Indvuna yetemafa Neil Rijkenberg itsi injongo lenkhulu yalesichibelo kwekutsi bosomabhizinisi bakhone kufaka ticelo tekubuyiselwa umthelo we-VAT. Indvuna ichazile kwekutsi intsengo yagesi wesive lesiwusebentisa emakhaya angeke itsikabeteke kulesichibelo. Ichubeka ithi lesichibelo sitawukwelekelela nekukhanga tinkampani letitawukhicita gesi. We have made electricity for domestic use non-vatable. So this will have no impact on household use. It will have an impact on businesses. So from the 1st of September, all businesses in Eswatini will start paying VAT on electricity. But as we know, businesses can claim back the VAT. VAT is not meant to affect businesses. And so all businesses that are registered for VAT, they'll be able to claim back. What we are doing in this case, though, we are obviously closing the net on businesses that are not registered for VAT. And so those businesses, if they're not registered, we're hoping that when they now start paying VAT on it, that they'll go and they'll register for VAT so that they can come into the VAT tax net. But I think the advantage here, it shouldn't have any impact on the population. At the moment, under the current circumstances, we're trying to do what we can to cushion and to try and prevent extra tax on domestic use on individuals in Eswatini. Indvuna ithi lesichibelo sisho ukuthi sekutawufakwa netintfo lebekadze tingekho ku-VAT lokufaka ekhatsi i-yogurt, cheese kanye ne-ice cream. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube Yembabane. Ngenhloso yekuthuthukisa temphilo lapha eveni, inhlangano lebuke tindzaba tetemphilo kamhlabuhlangene i-World Health Organization sesekele litiko letemphilo ngempahla yekusebenta lesezingeni lelisetulu kanye nemithi yekwelapha labagulako etibhedlela. Lomunye umgomo wenhlangano yetemphilo yakamhlabuhlangene lapha eveni kusekela hulumende emsebentini wekucinisekisa kutsi sive singulesiphilile. Le nhlangano seyinikelele litiko letemphilo bongqomvomshina labasezingeni, impahla ecwaninga tifo, imishina ye-oxygen, kubala lokunye, kantsi sekukonke kulinganiselwa ngetulu kwetigidzi 4 temalangeni. Indvuna yelitiko letemphilo Lizzy Nkosi itsi lenye yalempahla lenikelwe itawusita kutsi lisasebenta lelitiko likhone kutfumela imininingwane ngekushesha. Emathulusi ekusebenta, lamathulusi lawa lahlanganisa ema-computer nako konke lokuhlangana nema-computer, ama-docking stations nalokunye. Lamathulusi labasiniketa wona basiphela kwekuthi sikhone ukuthi umsebenzi wethu waka-health uhambe kahle. Sesisebenzisa emathulusi alamuhla lenta ukuthi kuchumana kwethu nokusebenta kwethu etiko kube ngilokuhamba malula. WHO ngiyena lo hamba embili emhlabeni wonke lapha ekuthaneni asho ukuthi hey, kunesifo ngalapha lesinjani, lesifo sesiyachubeka sesiya kulamanye emave, lesifo sesitawulimata umhlaba wonke, sale nisukumele etulu njengoba sibonile ku-COVID. Kuseteke lokunye lapho asasite i-monkeypox, ushito ukuthi hey, i-monkeypox kulamanye emave, kusho sisabuka sesi alert, kodwa ke sisengacali kwenta lutho ngekuresponda, siba ready nje ukuthi nakufika leso sikhathi kudeke lokunye lokuvelile lekusadzinga ukuthi kusikhatsate kwamanje. Lomele inhlangano yetemphilo yakamhlabuhlangene lapha eveni Cornelia Atio utsi lempahla ikahlosi kusekela live kulwa kanqono nemkhuhlane we-COVID-19 kuphela, kepha itawuphindze isite kutsi live lilungele kulwa kanqono naleminye imikhuhlane lengahle ibhedvuke. It's time to build capacities to detect and to respond to public health emergencies. I therefore would like to encourage health stakeholders at national, regional, and community levels, and the private sector, as well as the academic institutions, to continue to support the ministry as they have done in this current COVID-19 pandemic. Indvuna iqhubeka ngekuxwayisa emaSwati kutsi kujovela umkhuhlane we-COVID-19 nguyona ndlela isita kuwuncoba lo mkhuhlane. Lobika-ke endzabeni yeSwatini TV nguThando Kuhle Mdluli, nginambongwa Dube eMbabane. Indvuna yelitiko ngaphandle nekudlelana nalamanye emave Thuli Dladla itsi live leRussia liyachubeka nekusita emaSwati lafundza kulela live ngetinkinga letivelako letibanga kungihlinywa ngulamanye emave, sanctions kutemnotfo. Indvuna itsi litiko liyakhulumisana nebatali kanye nebafundzi labaseRussia ngetinkinga lababhekene nato. Kungevani lokuchubekako eveni leRussia kanye ne-Ukraine kwente kutsi emave labamhlophe anklinye live leRussia etinhlangothini letehlukene letifaka ekhatsi tekutfutsa, temnotfo kanye netekutsengiselana. Sive lesiphila khona eveni laseRussia sesicalile kuva imithelela yalokunklinywa, kantsi-ke emaSwati lafundza khona eveni laseRussia nawo. Ayatsintseka. Indvuna yelitiko letekudlelana nalamanye emave Thuli Dladla itsi live leRussia solo liyachubeka nekubambisa live leSwatini kuleto tinhlangotsi. SingemaSwati sitfolile kakhulu lusito kuyo iRussia. Nanyalo solo beyachubeka lolusito, basangakasho kwekutsi abasakhoni kusisita. Siyati ke vele bulukhuni balapho kunemsinjwana khona, kutsi ngalesinye isikhathi ukhandza kutsi vele tintfo letinyenti atibi khona, njengaloku sibona kutsi iRussia phela ithola ema-sanction, vele kutaba khona bulukhuni. And uma bukhona bulukhuni, sonke siyabu-understanda and sonke kufanele kutsi singablame umuntu ukuthi okunana bulukhuni nyalo senta njani, but siphile nabo lobo bulukhuni. Thine siphokophele embili ukuthi sizama kutfola ini ekugcineni. So iRussia sike saba netingcoco nabo batali. Uma ucala nje lo msindvo, kwakhandzeka kwekuthi bantfwana abasakhoni ukutfola timali emabhange uma baya. Sazama ke vele siyi-Foreign Affairs, sisitwa tihlobo tetfu letisedvute nayo iRussia taseSerbia, lebesitfumela letimali through bona. Kwahamba batali bagcina bayitfolile intfunja lengcono yekutfumelela bantfwana timali. Live leSwatini linemgomo wetangephandle lotsi lingumngani wemave onke, lide sitha. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni, eMbabane. Indvuna yetiko tasekhaya Mntfwanenkosi Lindiwe itsi umkhosi wemhlanga ulicapho lesive, kungako tikhulu tikhutsatwa kutsi tikhiphe imbali. Indvuna beyikhuluma ngesikhatsi imelelwe ngumchumanisi waleli tiko Mlandvo Dlamini emcimbini wetekuvakasha lobanjwe kaManzini. Indvuna yelitiko letasekhaya Mntfwanenkosi Lindiwe lobekamelelwe ngumchumanisi wesive waleli tiko Mlandvo Dlamini utsi litiko letasekhaya ngilo lelibhasobhe imisebenti lemikhulu yelive, kungako likhutsata kutsi imbali idlale indzima yayo njengaloku inkhosi seyimemetile. Litiko latasekhaya ngona ema custodians ma national events lapha eveni. Lenta shoko ukuthi ema national events ayenteka phindze aba yimphumelelo. Kuze ke abe imphumelelo lama national events endiwa ngini ningemaswati, endiwa ngini nitivakashi telive. Khutsata onke emaswati, sikhutsate tonke tintfombi kutsi nembala athi usukumele lombuthano. Indvuna yembali Nonduduzo Zubuko ithi umhlanga lisiko lapho imbali ikhombisa bugabazi bayo. Umhlanga ke lelisiko leli akudzingi nekuthi ngilichaze, but nidalubona kabanti nasenifika kulo. Imvunulo yakhona yinhle kakhulu, kulapho khona kuqhamuka umfana wentombatane atikhangise ngebuve bakhe, ngebuntombi bakhe. Umphathi welibandla letekuvakasha Linda Nxumalo utsi kunemicimbi lehleliwe letawenta kutsi tivakashi tihlale emalanga lamanyenti kuleli. And alongside the reed dance we have the Swazi Rally, which is a motorsport event and also a biking spectacular event, for lack of a better word. And it is also a camping expedition for the bikers. And during that time there's going to be a big show. We're going to be having acts from Mozambique, acts from Eswatini and from South Africa as well. Umkhosi wemhlanga utawucala mhla tinge-30 kulenyanga lesetulu kute kube ngumhla 5 enyangeni letako. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni naThemba Shabangu kaManzini. Libandla lelibukete ekucudzelana kuleli eSwatini Competition Commission litsi tikwele seloku tingakaphumi etivumelwaneni letiholela kwekutsi batali baphocelele kutsi batsenge inyufomu yesikole kusomabhizinisi lotsite setitawubhekana nemtsetfo yekujeziswa lebeke kuleli bandla njengoba sikhatsi sekubonelela seminyaka lemibili siphelile ngenyanga yeNkhwekhweti kulomnyaka. Ngeminyaka wanga-2020 libandla lelibukete ekucudzelana kuleli eSwatini Competition Commission lishaye umtsetfo wekutsi tikolwa ticedze tivumelwane letinato nabosomabhizinisi Letiphocelela batali kwekutsi batsenge i-uniform kulabatsite. Umphathi welihlangothi lwetekuchudzelana Nolwazi Kunene utsi tikolwa lesolo tingakakwendi loku setitawubhekana nemitsetfo yekujeziswa yalelibandla. I-Competition Commission ineliswati lolukhulu, lingathatha na 10% of ema returns of those proceedings lo sebente ngawo kuloyo mnyaka. Kanjalo netikolwa kutaba yintfo lekanjalo lehambelana nale market yema school uniform. So kucondzisa nje kwekuthi asilandzeleni umthetho, ne-Ministry of Education ingatsintfwa kuna circular number 10 wa 2017 lo director lwetikolwa tiyamati naleto lesikhandze ukuthi asitati sibancothisile kwekuthi abatsintse i-Ministry of Education, bayati le circular kungiyona i-guide le operation ye school uniform between suppliers and school uniform. So kumcoka nathi basengasithinta either ku-info@comco, mangabe it's by email, mangabe ngelicingo ngu-2404 0111, sitawuba guide kwekuthi kwente njani. Kunene uthi isifiso saleli bandla kusiko kuphatamisa kusebenta kwemabhizinisi, kepha noma kunjalo umthetho walo kufanele ulandzelwe. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube yeMbabane. Kulandzela kutsi libandla letekuvakasha leSwatini lemukele emabandla lamabili etekuvakasha aseMozambique naseMpumalanga eMsombuluko, nalomuhla lomsebenzi uchubekile. Lamabandla lamatsatfu avakashele tindzawo tekukhanga tivakashi letahlukene kuleli letifaka ekhatsi eMsamo naseMlilwane. Intsatseli yalomsakato isihlanganisele nangombiko. Amabandla lamatsatfu etekuvakasha lafaka ekhatsi libandla letekuvakasha leSwatini kanye nelibandla lelibuke etekuvakasha leMozambique kanye nasesifundveni saseMpumalanga eveni leNingizimu Afrika achubekile nekuvakashela tindzawo letikhanga tivakashi kuleli ngephansi kwe-Triland Initiative, lokungumkhankaso lowasungulwa ngenhloso lenkhulu yekutfutfukisa tekuvakasha kulamave lamatsatfu. Umphatsi wesifundza saseMpumalanga Vusi Mkhatshwa utsi kufika kwabo eveni leSwatini kubente babonana letinye tindlela labangatibuka letibonakala kutsi tingawuletsa umnotfo kuleli hlangothi letekuvakasha. Sibhizi ngalomkhankaso wethu wekwenta sicinisekiso ukuthi sisebenzisa lesivumelwano lesisibita nge-Triland phakathi kwalamave lamatsatfu, i-South Africa irepresentwa impumalanga, iSwatini neMozambique. Sifuna ukuthi ngaphasi kwalelo hlelo lelo sikhona ukuthi sibonisane kuchinja lwati, sikhone nekubonisana ukuthi ngitiphi tintfo lesingatenda kulekelelana ukuthi sitfutfukise lo mkhakha lo wetekuvakasha kulamave lamatsatfu. Tiningi ke tintfo lesitibonile lesicabanga ukuthi uma sesihleli phasi nebalingani betfu sitawukhona kubonisana ukuthi emaswati ngitiphi tintfo langatenda kuze nawo akhone kwakha letinye tetintfo futhi ngaphasi kwalomkhakha wetekuvakasha letingakhona ukuthi tintshintshe impilo tabo, tibeke sinkwa etafuleni, likati libaleke etiko. Kanti umphathi welibandla letekuvakasha eMozambique Marco Vaz dos Anjos utsi live leSwatini linemasiko lamahle kakhulu. Well, Eswatini is beautiful and we were happy to put focus for Eswatini as a traditional culture, and we were actually driven to the best areas where tourists can come and experience what you really have best to show. Lokunye lokuthuketfwe kulesivumelwano se-Triland Initiative kutsi lamave lamatsatfu azuze ngekutsi kutfutfuke tekutsengiselana, kukhangeke bahlanyela timali kanye nekuvuleka kwemisebenti. Lomsebenti-ke we-Triland Initiative setawuchubekela emalanga lamabili eveni laseMozambique kusukela ngalesitsatfu, bese-ke emalanga lamabili lamanye eveni leNingizimu Afrika khona eMpumalanga. Tindzabeni teSwatini TV kufika Sifiso Nxumalo naThemba Shabangu silabunzini. Inyuvesi yaseSwatini sitawudzinga lokungenani imali engu-150 million emalangeni ukuthi icale kahle amalungiselelo ekuba netifundvo tebudokotela. Le nyuvesi ithi isebhekene netinsayeya letehlukene lesetibange ukuthi ingasakhoni ukuthi tifundvo tebudokotela ticale kuba khona ngabhimbidvwane eminyakeni lotako. Noma kunjalo, le nyuvesi ithi seyinayo ecwepheshe lotawusita ukuthi letifundvo tigcine titfolakele ngeminyaka lotawulandzela. Kusukela kwaba khona inyuvesi lapha eveni ngeminyaka wa-1964, leSwatini solo alikhoni kutikhicitela bodokotela lapha eveni. Kwaba yintfokoto kulabanye ngesikhatsi hulumende amemetela kutsi bodokotela sebatawucala kuceceshwa enyuvesi yaseSwatini kusukela eminyakeni lotako. Noko loko angeke kusenteka kodvwa sekuchutshelwe eminyakeni losembili. Mabhalane wenyuvesi yaseSwatini Dr. Salebona Simelane utsi kube netinsayeya letibavimbela kutsi bakhone kucala kucecesha bodokotela kusukela ngaBhimbidvwane eminyakeni lotako. Kunetintfo la letitawudzingeka lesite tona. Sengikhuluma ke nge-equipment, sengikhuluma futhi nangaloku lokusetshenziswako kuthiwa ngama-specimen lokusetshenziswako ukuthi labo dokotela uma kuthiwa kumele bayobona imithambo yenhlitiyo yemuntfu kokuthi injani, kusetshenziswa ini-ke lapho. Naku-train-wa labo dokotela, nami nje into lengiyifundzile ezisisebenta lo msebenzi lo, kudzingeka tidvumbu tebantfu lebebaphila. Kwanyalo kumele lo sisubmit le program kokuthi bayi-approve ka-ISHEC. Nawubuka lokhu sekusele isikhathi lesingakanani sifike kuJanuary 2023, sekusedude kakhulu. Vele lokho sekubita ukuthi asesihlehlise sibuke umnyaka lolandzelako, kodwa nje-ke le passion seloku ikhona. Dr. Simelane utsi kufuneka nemali lenengi kwenta lo msebenzi lona. Ama-figures labe kahle lama estimates abe nguwanga February this year, and ke siyati ukuthi sekube netingucuko letiningi. Kunemali lapha lebeyifuneka, ngicabanga beyile bo 154 million emalangeni, ukuthi cha, uma ngabe besingaba nemali lengako besingakwati lokuthi vele sufukule kahle lo msebenzi uhambe, bese siyachubeka ke sibe sakha lama class and so on, bese ke seyiyachubeka ke seyiyakhula. Nasibukisana nalaba lasebayihambe umgamu lomudze lendlela, labadiko ukuthi eklasini nje nanginema students langaka ngitawukhona kuwa manage kahle, atrainwe kahle, athole konke, asebenze yonke imisebenzi. Le intake yethu la ecaleni beyithi kutaba ngu-30 students per annum, sho ukuthi each year kungetwa 30 labangena ka-first year bangu-30. Dr. Simelane utsi lolu hlelo selutawucala ngeminyaka wa-2024, noko sevele ukhona chwephesha lotawuphatsa lolu hlangothi lolutawusita kucinisekisa kutsi lokufundza kuyenteka nekutsi kucashwa noma-ke kucashwa labafanele kwenta lo msebenzi. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela. Nginavuma inkosi Ndzinisa kuMatsapha. Litiko letemphilo litincumele kutsi bantfu labangu-55,000 labaneligciwane le-HIV bacale kunatsa emaphilisi ekuvikela sifuba sengati kungakapheli inyanga yemphala. Litiko litsi bantfu labaphila naleli gciwane kanye nalabo labehlukene basengotini lesetulu yekutfola sifuba sengati, kungako bafuna bavikeleke. Loku kuvakele ngalobuke tindzaba talesifo sesifuba sengati kubantfwana nebantfu labasha sisidube. Litiko letemphilo belihlangene netintsatseli temaphephandzaba nemisakato leyahlukene kuyobukisana kutsi lingashumayelwa njani livangeli lekuvikela sifuba sengati kangcono. Lobuke tindzaba talesifo kubantfwana nensha Sisidube utsite mhlabuhlangene utsi bangetulu kwa-1.8 billion bantfu labanesifuba sengati emhlabeni wonke, noko lesifo sisengakativeti kubo. Dube utsi nakungaba khona lokubakhatsatako labantfu lesifo singavuka. Mhlabuhlangene uhleti phasi nemave wabukisana kutsi bantfu lokhandza kutsi mhlambe bangaba sezingeni lokuyibhebhetela i-TB noma ibacindzetele kakhulu, ukhandzile kutsi ngibo bantfu labaphila neligciwane le-HIV. Ngesimanga sekokuthi uma sibuka emasoja abo vele nabaphila ne-HIV asehlile kutsi bekangalwa netifo letifaka ekhatsi i-TB. Sibonile itolo kutsi i-TB beyiba ngusomathuba lomkhulu kubantfu labaphila neligciwane le-HIV, kuze kuhambe kuyofika esigabeni sekuthi timphilo tabo tithatheke noma bese bayasishiya emhlabeni. Kodwa-ke akusibo bona kuphela lesibabukile ukuthi bangaba abantu lesingabanaka ngalokusetulu. Sibukile nebantfwana labangaphansi kweminyaka lesihlanu, kodwa siyababuka nabo bonke bantfu labahlala nabo bantfu labalashelwa i-TB, kutsi nabo singabashiyi ngaphandle, ngoba ngetizatfu letehlukene utawukhandza kutsi nalomdzala lohlala nemuntfu lolashelwa i-TB uyaba sethubeni lokuyitfola i-TB. Lesilikhulumisa kakhulu luhlangotsi lalabo labasebenta etimayini. Dube utsite labanetifo letingatsatselwana nabo basengotini yekutfola lesifo sesifuba sengati. Siyabona tinombolo tiyakhula uma siticatsanisa nayitolo tebantfu lesebagula ngekhensa, ngamdlavuza, bantfu lesebanashukela, bantfu lesebane high. Lokho kusivula emehlo kutsi nembala labo bantu labo akukafanele kutsi nangasiphi isikhatsi baguliswe i-TB, ngoba kungabeka impilo yabo engotini lenkulu kakhulu. Dube utsite bafuna kutsi 55,000 webantfu labane-HIV lapha eveni babe sebacale emaphilisi ekuvikela sifuba sengati, njengobe nabo basengotini yekusitfola. Ezabeni Eswatini TV kubika Themkosi Mavimbela nginavuma inkosi Ndzinisa kaManzini. Masipala welidolobha laseSiteki ukhatsatekile ngendlela abanikati bemphahla kuleli dolobha labangakukhuthaleli ngayo ukubhadala umthelo wemphahla pheceleti ama-rates. Ngekusho kamgcini mafa welidolobha laseSiteki Muzi Mkhonta, loku ngiko lokubanga kutsi lidolobha lingathuthuki ngendlela lekumele ngabe lithuthuka ngayo. Masipala welidolobha laseSiteki utsi sive sendzawo yaseSiteki sisesemuva ngetindzaba tekubhadalwa kwema-rates. Umgcini mafa wamasipala Muzi Mkhonta utsi inkinga labahlangabetana nayo kakhulu kuleli dolobha bantfu labatsenga indzawo bese bayanyamalala, abasakhoni ukuchumana nabo. Kusho ukuthi beba the total debt beyithi 15.7 million nazivula umnyaka. Ngisho ukuthi nasicala April beyithi famile kubhadala na government wazama kufaka uyabhadale quarterly. Nyalo nje ema debtors ethu eme kubo 27 million. Nyalo nje sizama ku make sure ukuthi le database ya wonke umuntu i updated yonke in terms of ma contacts abo. Futhi ke sizame naloku ukuthi siba so that sitobasendela nema SMS reminders accordingly. Siyazama futhi neku tracer nemabhange nje seka vele avumile, because kune mcondvo lesike sawuveta lokuthi phela ema properties lokhanza ukuthi si the information yawo the site and akabhadali futhi nalawo ma rates labani laba, kusho ukuthi ema properties abo bawathenge nje, lamanye abo futhi bawathenge ngema loans, of which emabhange anayo that information. So ke avumile ukuthi angasilekelela. Mkhonta utsi lidolobha linato tinhlelo letikhutsata sive kutsi siwabhadale ngekwethembeka ema-rates. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa eSiteki. Emaphoyisa aseMliba ayachubeka nekuvula emacembu ekulwa nebucala etikolweni letisetindzaweni letiphoyiswe ngiwo lamaphoyisa ngenhloso yekulwa nebucala. Letikolo atfaka ekhatsi sikolwa saseMadlangemphisi, Dvokolwako, Zandondo kanye naseSikhunyane. Lo msebenti bowuchubeka esikolweni lesiphakeme sakaDvokolwako. Akhuluma kulo mhlangano sikolo, umphathi wesiteshi semaphoyisa semliba lakhe Msibuthiti, inhloso yalo mbutsano akusiko ukuhlomisa abafundzi ngetindlela tekucedza bucala kuphela, kodvwa banesifiso sekubona bantfu labasha banelikusasa lelichakazile futhi babe nemtselela lomuhle emimangweni naseveni. Sinebantfwana besikolwa cishe labafika ema-60 la khona solo sichubeka nawo umkhankaso wekwakha emabandla ekulwa nebucala etikolweni. Cishe-ke sesiyicedzile lendzawo yethu lesiyiphoyisako singumliba etikolweni tema-high schools, la cishe kuchubeka kahle khona kakhulu. Bantfwana bayakhombisa banelisasasa, banemdlandla wekutsi nemambala nababuyela etikolweni bayohlanyela lokhu lobeke bakufundza la. Sebakhulunyisiwe bantfwana ngabo bungoti bekwenta bucala, bakhulunyiswa nangendlela yekutiphatsa, ikakhulukati kulamalanga nje sinana inkinga yekuthi ukhandza ukuthi bantfwana bayaboshwa, mhlambe ngikhuluma nabo teenage pregnancy. Phindze-ke sesinana inkinga yekutibulala kwabo bantfwana, ikakhulukati nabo nje abantu labadzala sibona kutibulala kusetulu. Bathembisile-ke abantwana athi awu nemambala bayawuvula lona litafula lekuthi loyo lonetinkinga abakukhulunywe, bakhone nekuthi batowute baluleka, babamikise etindzaweni letifanele, faka khona ekhatsi emaphoyiseni. Lo khulumele bothishela lobuya esikolweni lesiphakeme sakaZandondo, Fortunate Mkhonda, ubonge emaphoyisa ngaleli thuba lalivulele bafundzi. Lesingakusho sibothishela, kunaka i-crime leyikhona etikolweni, mhlambe nakule simo lesesikhona kulesikhathi lesiphila kiso, abantu bethu sebalimele kakhulu. Lokuphuma nje bangabi khona etikolweni kubente ukuthi bese bangenela tintfo letiningi. Inhlangano yanamuhla usijabulise kakhulu ngoba kuningi labakufundzile, kakhulu ekutiphatseni kwabo njengebantfwana, nekwekuthi phela ngoba basafundza bona kufuna banake kakhulu lokufundza nekushephi. Lokhulumele bafundzi Menzi Nxumalo utsi lo mhlangano ubavule emehlo etindzabeni tekulwa nebucala lobuyaye bube livimbele ekutseni babe nelikusasa lelichakazile. Sithanda ukubonga kakhulu emaphoyisa kulasentele kona, emaphoyisa aka-crime prevention, and siyabonga ukuthi usisite kakhulu, sizuze kakhulu kunabo labasentele kona. Siyathembisa ukuthi noma sisuka la kulo mhlangano labasakhele wona lela siyakhona sidakwenta konke labakushito njengoba bakushito, basisitile indlela tekupreventa, ukugwema noma ukugwema bucala. Inhlangano yebantfu labasha yeSwatini National Youth Council nayo beyimenyiwe kulo mhlangano kutawukhulumisa indzaba yekutsi umuntfu lomusha angatitfutfukisa njani nekubahlomisa etindzabeni tekutsatsa tincumo letikahle letitawubaholela ekutseni babe nelikusasa lelichakazile. Etindzabeni teSwatini TV, nginguBongosi Magagula kaDvokolwako. Malanga lamahla semukele wona umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Sikwamukele ngwane lomuhle, singena kuto temidlalo. Sihlalo welikomidi lebantfu labadzala ecenjini leMbabane Swallows, Absalom Ngwenya, uthi umbhishobhi Bheki Lukhele solo nguye mengameli waleli cembu. Ngakulokunye, Ngwenya uthi kuhamba kwebadlali kuleli cembu kusimo lesentekako emdlalweni webhola. Ngwenya bekakhuluma emhlanganweni betindzaba eMbabane. Emhlanganweni betindzaba, licembu leMbabane Swallows lithatha litfuba lekubikela abalandzeli baleli cembu ngetindzaba letehlukahlukene letitsintsa leli cembu. Indzaba yekucala kube ukuchazela abalandzeli baleli cembu kutsi umbhishobhi Bheki Lukhele solo nguye mengameli waleli cembu. Imbabane Swallows iphethwe ngibabe Bheki, umbhishobhi lesimbita labholweni ithi ngipresident, ibuye akefika ngoba phela usiphuthume ngesikhathi kushona Gametho, wathi cha, ma-Swallows sekunokuthi singava kani mina nginayo izukanyana, angibambe meanwhile nifuna lomunye umuntu longangilekelela, angibambe meanwhile nifuna. Lomunye lotawuda ngelekelela vele kefika nje besivele sinako lokho, ayithi kucala lamuhla lokuthi ufuna umuntu otamelekelela. Lokunye ke lokushangathi ufuna umuntu omelekelela, bekanabhuti wakhe bangithu nobe sithi ngikabazi ngobe ubhizi umbhishaphi, ubhizi president, abe athembe yena athi ngiyelo utambambisa. Manje waseke inkosi iyamthatha, nayimthatha sekuba nesikhala ke vele sewuyadingeka lo wesibili umuntu otambambisa. Hayi ukuthi utambambisa usho ukuthi uyahamba yini, uyashiya yini, cha. Ngwenya uchubekile wachaza ukuthi naleyo letsinza abadlali lokubekwa ukuthi sebavele balishiyile licembu lefaka ekhatsi Njabulo Ndlovu lowatiwa ngale D4D ingiyilo liciniso noma cha. Ngisayine ngisho nale bangekho ma-blank card, ngasayina ngendlela athi ubethu umuntu othi akasayinele kude sengamsayineli lona nje la D4D ngilisayina ngekho, nginethemba bathi utawufika kusasa, ngathi eyi ngoba ngikhashana ngisale ngihlale ngisayinile wonke, ngifika nyalo ngisayinele idakeko. Nabo labahamba kwakusho ukuthi bahanjiswa ukuthi khona enkulukhulu lobukhona niyathi nje badlali, uthi uhleli kusonywe ukuthi uyahamba la, ikakhulu-ke lokunye bafana bethu la kuma-forces bayalula ngobe bathi batawuthola umsebenzi. Ngiloko nje lokubahambisa kwangakho, hayi banjiswa thina iMbabane Swallows siphosela ungase wente kahle ubuke kahle, sibhadala kwenzonke lama club kakhulu futhi sibaphatha kahle futhi lapha, hayi nabo nongababuta nje bahambiswa ukuthi hey, semkhulu akhulile ngitafike ngithola umsebenzi. Ngwenya uphethe ngekuveta ukuthi masinyane leli cembu litabe lethula abadlali labasha lapho khona batawuphindze bakhokha umbiko lophelele lutsinza abaceceshi baleli cembu pheceleti technical bench. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kanzi umbiko uhlanganiswa nguFabrice Msonera eMbabane. Mengameli wenhlangano ledlalisa umdlalo we-chess lapha eveni Dumisani Msibi uthi lizinga lemidlalo we-chess kubomake lapha eveni likhomba kwenyuka futhi kukhona tinhlelo labatilungisile letitawubona tinombolo tabomake kulo mdlalo denyuka. Msibi uthi kuphumelela kwelikhethelo labomake emidlalweni yema-Olympiad eveni laseNdiya kudlale indzima lenkhulu ekukhutsateni labanye bomake kutsi bangenele lo mdlalo. Inhlalo edlalisa umdlalo we-chess lapha eveni ithi kukhona tinhlelo etahlukahlukene letifaka ekhatsi kungena etikolweni kute kutawutfolakala bomake labafisa kungenela umdlalo we-chess. Le nhlangano ithi kuphumelela olukhethelo lwesive labomake emdlalweni wema-Olympiad lebebanjelwe eveni laseNdiya lapho khona babuye ekhaya nemendlela eligolide utasifaka sandla ekucinisekeni ukuthi lo mdlalo uyachubeka nekuthuthuka kubomake. Siyacela nje kubo bonke abantwana kakhulukazi bemantombazana ukuthi ababuke ukuthi it's possible, akusiso sport semadoda lesi, nesport nabo bosisi bayasidlala baze bashayane nasemaveni, abete bajoyine bakhone ukuthi nabo batawu in future batawu representa live labo, ngaphandle nje kokuthi phela le sport lesi silusito ikakhulukazi kutemfundo ngoba siyayivula ingqondo, nalo mdlalo nawo umnanzi mantombazana ke tatohlala. Ikakhulukazi ngijabula kakhulu ngiko nje bengithi basibuko laba because it shows ukuthi even our women are capable of holding themselves in the world stage. Nosibelo Mkhonda longukapteni welikhethelo lesive labomake kulo mdlalo utsi kusekhona sidzingo ukuthi tinombolo tingeteke ikakhulukati etindzaweni letifaka ekhatsi eLubonjeni kanye naseShiselweni. So basically, it's just to extend an invitation kuma young girls ukuthi abete batojoyina i-chess. Iyasita kakhulu, iyakuvula nekucabanga kwakho nendlela lobona ngayo tintfo iyakushintsha. It's quite a good sport. Mine ngebungimi bami ingisebentele kakhulu i-chess, ngiyibonile kuvuleka kwengcondvo esikolweni, emsebentini, ngoba ngacala ndlela ngisesesikolweni, so iyasita kakhulu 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 ngengcondvo. Le nhlangano ithi nakhambe kahle kulo mnyaka lwesetulu itawubamba umcudzelwano lowatiwa ngokuthi ama-National Championships abomake. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kanzi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kutemidlalo tibuya ngaphandle kwakuleli, inhlangano lengamele umdlalo webhola emhlabeni iFIFA seyimise inhlangano lengamele umdlalo webhola eveni laseNdiya i-All India Football Federation ngesizatfu sekuthi bepolitiki bakulela live bacambukele etindzabeni tebhola, pheceleti undue influence of third parties. Lokusho ukuthi lelive angeke libambe imidlalo yemhlaba yema-under 17 yabomake lekubheke ukuthi icale ngenyanga yeMphala kulomnyaka losetulu. Inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo webhola emhlabeni iFIFA seyimise inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo webhola eveni laseNdiya i-All India Football Federation ngesizatfu sekuthi bepolitiki bakulela live bangenelele tindzaba tebhola. Inkantolo lenkulu yakhona eNdiya kubikwa ukuthi yamisa kusebenta kwale nhlangano lengamele umdlalo webhola khona e-India i-All India Football Federation. IFIFA ivetile kutsi tonkhe tinhlangano engamele umdlalo webhola emhlabeni akufuneki kutsi titikhandze tingenele ipolitiki. Lokusho ukuthi live leNdiya angeke libambe imidlalo yemhlaba ema-under 17 yabomake ebekubheke ukuthi icale kule nyanga yeMphala eminyakeni losetulu. Etindzabeni tekutsenga kanye nekutsengiswa kwabadlali, titsi licembu le-Manchester United sekucale tinkhulumo tekutsenga abadlali lababili, lokungu-Jamie Vardy loneminyaka engu-35 lodlala licembu le-Leicester City kanye na-Pierre-Emerick Aubameyang lodlala licembu le-Barcelona seveni lase-Spain loneminyaka lengu-33. Licembu le-Chelsea kubikwa ukuthi selicale tinkhulumo nelicembu le-Everton kubuka indlela labangatsenga ngayo Anthony Gordon lodlala licembu le-Everton loneminyaka lengu-21. I-Chelsea itsi ifisa kubhadala imali engu-£45 million. Licembu le-Manchester United kubikwa ukuthi selidvutane nekutsenga umdlali Matheus Cunha loneminyaka lengu-23 lodlala licembu le-Atletico Madrid yaseveni lase-Spain. I-Manchester United ibuka kubhadala imali lengu-£42 million. Lobiyilo umsakato eSwatini TV temidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe uFabrice Msonera. Titfombe tichamuka ka-DW, VOA na France 24. Asitephethe ngwane ngekuphindza tihloko tato etihambe embili kulosuku lwalomuhla. Indvuna yetemafa neRikenberg itsi hulumende uyayinaka indzaba yetekuphepha kwemibutfo yetekuvikela njengoba asacala umsebenti wekubuka tindlela tekutsi ingathengwa kanjani imphahla kanye netintfo tekusebenta kwayo. Indvuna yetekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi bohulumende kufanele babukisane indzaba yemavisa kutsi ingasombululwe kanjani kute tivakashi titawukhona kuvakashela emave kalula. Indvuna yelitiko tasekhaya Mntfwanenkosi Lindiwe itsi umkhosi wemhlanga uligcabho lesive, kungako tikhulu tikhutsatwa kutsi tikhiphe imbali. Sitisha sitibeka lapha enkhaya lomuhle tindzaba beseniphathe tona ngensimbi ye-7, sitanishiya naso simo selitulu semadolobha lakhetsiwe. Busuku lobuhle, ngwane. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. This life, true justice requires sacrifices. End of story, end of corruption. Sebobani labo manje? One of them asked me that what kind of job are they going to do overseas? Indvodza yami yente loku kimi. When a man dies and leaves behind family and properties, Kuliciniso ukuthi umnakethu uMandla akasekho emhlabeni. Ngifuna ajayive lesiginci sakhe lo mfana. Ende insavo yakhe siyathokoza. Gabane. Tobuta mina kutsi Gabane ekhaya lami. Awati kutsi Gabane. Who's going to take his phone? Sisi ngithe namhla sekwenele. Lokusho ukuthi awungikholwa ashayela uMel Gininza umbude. Utakutshela ukuthi le nkampani yasala kini le. Iwele. Ulandze mina, Thando. Nengeyati indlela yemaphoyiseni. Akudzingeki ukuthi ungilandze. So now that my father is no more, who will be the owner? Dubula ngibulale man, yini inkinga yakho man? Bulale man. Catch this live on Eswatini TV every Tuesday at 8:30 p.m. This live, no more to corruption. Use.